Réngama, silodé bihek karone video banaisung, appíngé last do katé potok. Sé longko ngo election do video bika, election do mane ngoluk BJP dém mintela moka. Actually keijonman tani mane ngom ludung, phone-or jogedi, comment-or jogedi ba ngok dolo sok keijonman tani ngom ludung mane kapila biporit pé video bikam na. Actually ngo biporit pé sekon sé video bimang, ngo Congress en okai nindala video bimang, BJP nindala video bimang. Actually ngo BJP sorkar dol dunggela kapila ngolum idoku idoka mane aliyeng gaiman, kapila rasta paduli kangkan moimang émna video bika. Actually sini ngolukké BJP é mane BJP ho Congress ho ngolukké sé mane member ani ko sadung ngoluk mane dolung sok ngoluk ward sok kana councillor ako sadung. Buluk lega video maka, actually Congress poster dé kamala léngkan bila tamang mane ngo bila appíng kolop sorry. Léngkan bila mara me ngom luduna, mane BJP support gel video mata, Congress na padang gela ekta dolong support gel video mata. Actually ngo ekta dolong support gel video mamang, appíngé jodi kiba eta aima marang mulo moin subilam nango kupala pora ngo kumdung sa. Ada.